Halo, selamat datang di Ide-Ide Kreatif. Hari ini kita akan buat slime, yaitu 15 slime, tapi hanya dengan 4 deko, yaitu glitter biru, glitter pewarna akril, pewarna jari, dan juga gabus yang kecil-kecil itu. Dan untuk slime-nya saya menggunakan ya seperti biasa lem, baking powder, cairan kontak lens, dan tentu saja saya menggunakan juga sendok dan mangkok. Ya, untuk membuat 15 slime ini kita hanya menggunakan ini deko ini. Saya mulai dengan lem seperti biasa. Dan ini saya akan membuat glitter warna biru. Setelah lem saya masukkan glitter biru, dicampur-campur, dan kemudian juga cairan kontak lens dan baking powder. Setelah itu kalau kita mencampur terus pasti slime-nya akan terbentuk. Dan selesai yang pertama. Dan tentu saja saya akan membuatnya seperti yang sama dengan 14 slime yang lain. Dan sekarang saya menambahkan yang warna pink. Campur, tambah lagi cairan kontak lens dan baking powder. Ini kalian lihat, ini hanya ada satu deko yang saya gunakan, yaitu yang warna pink glitter atau biru glitter, dan juga pewarna kuning dan gabus. Ya, saya akan tunjukkan warna-warna yang sudah saya buat di sini. Ini saya mulai dengan yang hanya satu bahan, warna kuning, dan kemudian ada yang gabus dan pink, dan kemudian yang biru yang tadi yang saya buat. Kemudian sekarang dengan dua bahan, ya mulai dengan pink dan biru, pink dan gabus pertama, kemudian dua glitter biru dan pink, biru dan gabus, dan kuning dan biru, dan tentu saja kuning dan pink, dan kuning dan gabus. Kemudian selanjutnya dengan 3 bahan, yaitu glitter dan gabus, ini 2 glitter dan kuning, dan juga kuning, biru, dan gabus. Dan sisa yang terakhir yang 4 cutatan dengan 4 bahan semua, yaitu kuning, 2 glitter, dan gabus. Ya, ini kalian bisa lihat semua 15 slime yang sudah saya buat hanya dengan 4 bahan deko. Saya harap kalian menyukai video ini. Jika kalian suka, silakan di like. Jika ada kritik, saran, atau komentar, silakan tulis di kolom komentar. Masih banyak lagi video dari kami, silakan berlangganan bagi yang belum berlangganan, atau mengunjungi website kami. Sampai jumpa.